Welcome to the leading site news. Kardom, neli men Kolom Sing Teron. Non neli kedo ladak Nilip constituency keparlo ladak Chokihola havar jasemet ke Gophong Teron arong alongsi do. Kopi pusi neli dak kevang ma pulote dak don ahem inut aphi sarpiru alangli arta ningkan 100 par-etlo. Lasi lapuson non ahut akai pen langdamlo putangte inut amonit akai jongsi arta ningkan 100 parjetlo pulotangte alangli inut kopai kemepik abangphulo, ma abangphilo. Athe non malom akai pen langdamlo putangte kongdung atum arta ningkan 30, 40 ma kele musi sita 60, ma 70 laso along pensi kongdung amonit atum non apirthe along pen damnang-etlo. Lasi non alangli labangso aphi abang lapu-an arta kedolo sitame lapu-an apor sitame ningkan 100 parjet aphi sita alangli abang non ta pirthe dodunbomlang, amek ano pakalang, amek ate checharplotlang, ano ta arjulongplotlang, lapen kadokave alangli aphrang phrang Karbi atum kachethan ason aphu kethom pu-an arta lo non sitame alangli pirthe along kedo non puta dolongbomlang. Lasi alangliphan ethe theni kachingki kachethanji alangli komantu semang athek ma, konat ahavar pen ma, lapen alangli non aso aso amun ko-an do ma, labangso aputhaksi kachini aphansi neli ethe theni kachingki chethan aphansi vanglo. Lasi labangso abirta nangtum nanglangdun-ik tha. Lahenlo, non la neli dung kedo ke mo pen neli pobom aphi alangli arta ningkan 100 par-et asarpilo, sita non pu arni sitame alangli amek ano ta resetlang. Lapen alangli methang si barpi barso kachiti la kadokave ta unlang. Lasi non akai lapu-an alangli inut kopai keme abangphi-iklo, labangso Chokihola havar Gophong Teron arong kedo. Lasi aphi aphrangsi nangphan kardom pipajirlo, lasi non nangli men, lapen nangli kur, lapen dak nangli kedo arong amen chethan tha. Neli dak kedo arong ha. Neli men chethan tha lang dei. Oi, chethan. Neli men ke Kepang Teronpi helo. Lapen ke kedo ke Gophong Teron arong. Chokihola dei. Chokihola. To tangte aphrang nangli bihek ako konatsi nangli mahang kethek ma, labangso adim chethanponji ma, mate aphrang pen dak Chokihola si mahang kethek ma, mangta aphrang ke heloving adim pensi ladak non nangli dak nangkele ma, labangso aputhak chethan-ik tha. Heloving adim si kedo ha, kene, kedo cheng mahang kethek adim ke Kahurikang. Kahurikang do, do, do pen an dak Teke Huripik. Teke Huripik apot ajo ale, ajo pirthe pon alo le kanak pu mata nalo dak. Kene Ronglongthek nangkajuilo. Ronglongthek do, do, do pen ningkan 10 ne mu dolo Ronglongthek kedo. Ronglongthek do pen ta ko vangthu dak. Panchan Athoi, Panchan so he. Panchan Athoi vangthulo. Panchan Athoi do, do, do pen. Ke o, okvi chepangrum nangji. Teron det do chom nangji pu amat. Ne po atum. Dak Chokihola vangjuilo. Ne pisa. Etpo Teron pu he. Ne po-iklo. Etpo Teron ke kangbura lo, Etpo Teron. Sada Teron. Ne po men ke Bampha helo. Ne po men ke Bampha helo. Pen ke ne pe men ke Kadom Hansepi. Tangte non hala, non ke nang ning arta ta ningkan 100 parjetlo. Pulo tangte hala India hemprek kelong, pu Bharat hemprek kelong labangso thekdunlong pame ma halabangso i Karbi Anglong arat atum lapen la itum Assam kadokave monit atum labangso aning arong kachipi katalon bohong lahai thekdunlong lapen chinidun ma? Chinidun. Hala thekdunlong. Pen halaso ahut ke neli ke chet po karjanglo. Lasi non hadak sting abakan along. Kote baro jati, baro jat dak vak petu kani bang kecho atum an pulo. Non ke netum Bharat swadhin longtanglo. Nangtum kadokave aphan ke kani bang kecho hukum nangpipe. Pen jongsi nangtum kani bang chodet te, penap pen ke police arrest kori dim pulo. Ke netum lang an phronglo. An ajati ke-ong Naga, Kosari, Bongali, Arleng, Aiton, Nepali. An ajati ke-ong ta tikup along, tikup kali phir along. Phir along te kani athong kup pen kani kenam akar he. Ladak along te pangsom lutlo, bahari angsom ho. Anke kani athong kup. Pen kani kenam apota lo. Dak bang thom lun lo bahar pian sok. Ana jati ke-ong ke. Ha, char, char, char ke pulit aja prek lo. Pulit phuk er he. Jok er, bang jok er, pulit aja pet lo, ke char, char ke. Kompet lo. Anke dak angbong bang ke thongku. Kani atopot to, kenam akar alo bikok lo. Dolang ma avelo. Aru thene nai pulo. Bong ya pulit atum. Aning kethi. Amatsi nai. Avepin lo bo, avepin lo. Kani chom atum avepin lo ma hadak. Avepin lo. Hok ta avelo ma. Avelo. Pu amatsi laso athongku. Angsom along he, kerasing dungdun dun lo. Kerasing dungdun dun lo, mane kai dun lo. Anke la kani kecho atum kani ke-oi chiru bang chiru. Ingnek bang ingnek lo. Kailo para kone kani khai, kone bhang khai. Kailo para police rai kurili. Pulote police atum nini thi. Amatsi alun ta do ho. Era era kani pan, kani bhang uthalo. Era era kani pan, kani bhang uthalo. Alun ta phailo kani ne keplo. Kailo para kani dhoa ho, hoi. Kani bhang dhoa hoi sede. Pulo. Kani bhang karhi chemang kanlo pulo. Oh. Ante labangso akani mo pen pulo lake isi me kai dolo. Ante laso pen aphi ke ke-ongdung arat atum chohai vangvedetlo ma mate chothubom lang laso abang ke? Labangso ke kenam kanghu atum ke chonghubomlo. Kejor kanghu atum jor inghubom ta pulo. Oh. Anke abang ke abang ke kani ajor klemdetlo ke. Oh. Kani ke nong he. Kani nong. Pulo jangphong athe so. Angphar kelu ta do, ake-er ta do, akelok ta do, kelir ta do, akelok dem ta do, erhik ta do, erheng ta do. Akaja aphar. Ante la kani akheti klemdetpo atum aphan abang ke hala police atum aphu ke-er atum nepne ma latum aphan ke? Theklongledetlo, theknep chonghupo tangdetlo. Oh. Ha, ha, pit uronot. Bang damde jakat. Oh. Lapulo. Pulote aphi non ke nang halaso an thekdun longlo ladi, Indian Bharat ke kelong ta thekdun longveklo apotsi. Ante non abang ke, nangli la-an kesarpi arta lo tangte non la sorkar pen, nang han la, widow pension tha, old age pension tha, pu lahei a-scheme pen tangka maha sorkar pen longdunbom ma? Ala Chandra Tisso MDC kelong ahutsi nangphan pension nangthap iponpo ni pulo masi, pension ke nang long-unbom. Longbom ta non ke longlelang jo ta anta. Oh. Ante labang, chuning chuni si long abang ke longbom ma, ma non laso dak si longle chotlang? Chuning chuni ke long, laso dak ke longlelang. Lang. Pi ke bang akele chikti thepik, ang chikti thepik amat. Lampla along don suri tong do, don achar tong do, do net la. Anglong inglem phlang amat. Brahmaputra ro chitengpetlo. Tengpetlo ke labangso akangreng, arki ke ha thengsok si ningdamjuilo. La klung klung pa arki ke thengsok ta damjuilo. Ati itum ke sining kangderlo tingkoklo. O sining kangderlo Brahmaputra ro. Lampla inglong kangleplo. Tengpetlo. Tengpetlo. Anke ok kiri atum la-an police, army, daroga, plengset, anke ne ta kedunpo. Open ne ta ok ri anji dei. Ne keri ari. Chiklo nangchiso pen ne ker. Pen ne po lang. Chiklo nangchiso pen ne ker, ne keri ari. Bang ne pak pen kethu ok kali. Bang hile pensi ke-ap. Johnny pen kari hum. Jonthom pen kari hum. Ok bang hile pen lok te ke-ap. Army atum bang hile pen ok krei. Hile pen ke-ap ok. Liman. Timong ke-ap, Osali ke-ap. Sinang chimpak pen, chethang pen, si puhailo. Dun dali. Ma pen padun longdetlo. Anke la ok riri noi lang nangtenpo pu la-an jothom. Jothom thom li hopta bohor lang chetengpet. Lang athak anatthusi lang doi dorong lo ke. Amat lang bak ada lo, bak ada lo. Aso o pirthe lum thip khangjangpo pusi American asor si. So hem pen nangkesun, kevang kapate lang nangkesunsi longle ketuk. Longle pen nang an longle laso le chiteng pen angsong adim he. Daksi longle ketuk si bom pum thom kepip ha longle alo. Lasi, laso bom pip tanglo ok riri noi ti bom pip etlo ok riri noi. Lang nangtenpo ok riri noi la-an pulit army la-an hile ton phrek kroikre ekdom. Ke la bom ingbop lo ke. Longle alo kepip kang apot he. Lang ketho thekthedet lo ke. Bom pen thi lang ketho-ilo. Lasi langso bom kang pangbop phun lo. Langso bom pangbop phun lo. Anke lang kote. Ok riri noi pu atum pen eman amotor gari army kote ba, angton. Langroi pen. Apre the dang la. Pu lang kangteng he ho, lang kangdung apot. Ave pining sabri. Laso chekti chepi kevang ahut ke, Teron hem thakthak ta. Kadok Teron ahem. Sok, sok tangdet pen sok puruen epin lang. Apuruen pen ruchet. Arong le klu, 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 klu konta kali ebeng an kluhoi. Ating la kelok chot puru atik. Bak ta en hai he, bak ta lak hai he. Pu ano. Pulotangte non ke la-an, la-an kesarpi arta lo pusi la jasemet la lo kejok hedi, election kejok he. Labangso kejok ke koson avarsai pensi kejokdun longlo, ma jokdun longbom lang, ma jokdun longledetlo ma, mate sarpi ru lo pusi bang ladak kevang pen nong kejokdun laso avarsai ke koson lo kelong ke. Lake, alo hadak nang, bhuta nangjok nangji pulo. Ma aphrang phrang ke district bo ma. Kali la non ma lo ma bang. Non lo bang ke pakta nangjok tha pu pedet ke ho. Jok long ada. Non lam kejokdun longle di. La kejok apor ahut ke kosonsi kejokdun longlo ante la mo non bisar alam kedamtang MAC election ahut lapen MP election ahut, pohita MLA election ahut, kedamtang ke kosonsi kejokdunlo. Chetong pen nangji pulo masi jok undetlo, adu long unlok. Oh, pulotangte haladak bang kejok ahut alongsi kejokdundun ma. Oh, ta. Nangjok lo di, jok lo na, adu nangpidetlo ke. Oh. Lake nangdolo pupo, adu pidetlo masi jok thot pulo. Tangte phi non bang ke nang la-an arta ningkan pharo parjetlo. Parjetlo. Pulotangte non jinima nangso, nangsu, nangsumar bang ko-an aphai do non an kedo bom labangso bang chechini ma lapen aphai puthek ma. Chini. Oh. Osomar do banghini vet ke. Oh. Inut ke lahelo. Inut ke hadak do jo athupo lo ke na. Nalo ne ke. Hala ke. Nalo, lapulo. Ne osomar do, ne susele te do o jo la, anta kelanglo. Oh. Ante non abang ke kadokave non apirthe akai abang ke monit atum ke-ongdung ke arta penang nang an non nang an sarpidun longle, di sarburadun longle, penang nang apor pen chevoijui titi. He non abang la-an sarpi ru si pirthe kehondun long non aso, asu, asu selet an chetheklong, lasi labangso ketheklong, kokosonlo ning ka, Arnam aphan ning kachingdukji, ning karong lapuson do ma la, labangso aphuthak pilo phi thanji ke. Ke Arnam aphan ke neli ke ha eboi jong eboi. Ne pe pen, ne puthi dolo masi, pe ne ik banghini do, ne tep kote te banghini. Ne ik pa abang thok. Pe pingkhat lo, ne nangpu ta thitanglo osomar. Itum ke Hindu dobom ke, itum ke se charti ta, itum ke ajat ta long ithek. Phak ta long ithek, vo ta long ithek. Pini vangkok pen le kelang le thek, phak ta vo ta. Apot itum ke paduri dunjui nang pulo. Paduri dunjui nang ke arhi, nepo. Lapen ke pirthe ta langno ong. Paduri ta pan te ke chuche tang ho. Pulo. Amat ne ik abang pingkhat lo pu kalilo pek. Christian kedo nang pulo. O Christian kedo nangne. Recho atum adhorom tang ho. American asor le kroi dhorom le kroi do nang. Paduri le do nang. Pulo. Paduri le do nang. Pu amatsi. Tike chuche tang ho chuke ta ta. Pen ke seta thi chok plot. Phak ta paklai jokplot. Phak ta nam la chuju nangne polongte. Phak ta paklai nangne, vo ta paklai nangne. Paduri ke itum ke teke ta chuche po bak te itum ke. Dunjuilo. Oh. Lapu ya. Tangte phi non ke pini lo, nang inut arta do-o lapen sarpiru lo apotsi la kedo kedam la kadokave kedam la methang area an ahem kup homrai kedam kadokave kedam siksak selang ma nang non an? La hem kum la adang, adang an kedam thekthelo po. Oh. Dam thekthelo. Juni ne ok puding ha kejo. Oh. Klem he. Ne ok keklem pen joi ne te kechengko si tong vak vo tong ak uglo jo. Oh, oh. Ame ang pram lok di lok ta tu. Pote la barpi barso kachiti kedam ke abang ke kopine kasiksak lason do ma mante labang ke dam unlang? Labang ke chinghong bo bo phere phere pu ar kumar ke si lisik dam bo. Oi, oi. Ante non ke arta ta do-o lo pen hala aso ta non ke avedetlo. Lasi la ok kecho pine kasiksak pine lahai ke koson lo phi lake? Chochedet la dit-ilo. Dit-ilo. Alang jengkruk. Dit-i alang jengkruk lapulo. Oi, oi. Keduk so kali tipo. Lasi ajahak atum kipupu aphrang aphrang la aso, ajuan ahut ok kecho ke aso takri pen ok are pi kordak kordak kecho ahowat pen lapen non aso ke ahut kecho ahowat prekjam pu labangso aputhak nang non ke laso aputhak chetong bomlo pusi kopi pupo phi lake? Halabangso kecho ahutsi kecho me ma mangte non ason kopi nang kopilo kematha ke lake? Chono ta chonangkoklo po, chono dak seta kecho heje pen akecho ason ke kali. Helo helai po joidut. Dit-i po joi un chi je juklo po ta joidut lo ave lo. Akecho me ahowat ke pu thekthedetlo. To phi anta adusi nangkarjuji abang ke lalo. Ho la India mate Bharat swadhin longle aphrang pen ansi nahok so pensi pa okorjang dunlo pulo. Lapen non an abang ke nang la-an kesarpi arta heta pirthe dodun bomlang arnam akanghon pen, donrap akanghon kangjinso pen. Bonta halaso ahut akai lapen non an akai kopipi kacheprek thekdam longlo nang laso pirthe angbong along? Ai, theklonglo po. Chethan te dolo. Oh, to. Theklonglo. Hako pen non ke prekpik. Hako ke jangthu kanu han ta cholongle. Pen ke phiri athe ta theklongle. Phiri athe ta ave. Kubi mula pu ta ave. Laipat ke an aru et hang alaipat ajat abang. Haphang ethu long-e nong pon polan ve. Ta penam nong longle. Oh. Adim ave. Puan chot. Non ke akai amatsi prekjamlo. La pine lije pulo te ipo. Ne ipulo. He, ako akai ason kali, hanthu ta ave, mehek ta ave. Keklem kedam thenglang ta ako thenglang ason kali. Non akai te sok de tok ita machine thonam kok. Hale bai ta ke motor bang plang dun. Aso ke chai nong hal ba te ke bai. Non ke lapu kali. Thangta akeprek angselo nangke. Ako akai pen akai prekpik ke akai atasdik ading amatsi keprek. Prekpiklo. Non akai an an akeprek. Hako akai ason kali pu. Hako ke han kechome pu ta. Thengbot. Han. Hanthu mehek. Hen phirui. Lapu helo kecho nangji. Non ke mula ta ho, sarkum ta ho, han ta, hanthu mehek ta ave. Thangta avelo. Ok le cho nang ta puding ha ke jo. Helo helo dit-i po, dit aret, dit aret po. Dit-i po jo un chin mula an kep te cho po. Jo jo la an lo. Ante phi, nang la hakuko ahut jitu la lun barim, lam barim pu lahai alun kethek do ma phi? Jongsi kethek do pute na asap sobak parju ponji ma? Lun barim ason. Kopi alun nam ti po. Oh, ajat alun ta me la lun barim amokha, bor-et punon, bong-oi punon, ove kechepacha ahut pu ta aphrang aphrang ke monit atum ke la lun pensi kechepacha cha titi ke mati phi. Lasi lahai hui. Oh, lasi lahai hui kethek do ma? Pine chemangkan chudun, chujun dun, chemangkan dun seta netum ke lun pen ke la-an dun de. Oh, oh, oh. Biri sikret temok pilo. Nam temok me he. Oh. Yu karjang ko ke biri ave, jiselai ave ta do thik. Oh. Duma mopik. Ante non la duma kemongvik pulo halaso ta kai lasonsi kachihung pinak lo ke dei, lasi non te komantu aningkan amen si ke-ri lo phi la biri kemongdun abang ke? Biri kemong ke-ri ke ne dak Ingtihem nangdunjui an. Oh. Ingtihem nangdunlo. Nini nepong jirpi lo ke. Nini apok aso si chedo de ke. Oh. Nepong jirpi aso si chedo. Nini nepulo, lapu kalilo bo. Aluhi maluhi vangpo Phongrong alo pen metheng chum pen. Silon le bong langno dak. Ne bata ko nalo ne, ne chui na ne pute keri apot. Pute sai ne hem thongku chui ne kepilo. Sai ne hem thongku chui ne pilo. Ingtat kecho chui pakka. Ne pilo la te, mate doma kemong medet. Ingtat chorok lapu ya. Ani dingpiklo po. Oi. Tangte phi non nangphan adusi karju thuji ke lalo. Hala nang jitu kepa-ove ahut lapen non la penan sopo kedo pen hem rit kachala halabangso ahut kopipi asai si keklem pon, inglong arit si ahut bisi keklem ma, mate la hidi asok keklem pen tong kecho kejun kecholongji aphan hem rit kachepedoji aphan kabor-i ko lapen lasi laso aphuthak kopipi asai si keklem pon, laso aphuthak thanji ma phi? Laso aphuthak ke ne kenelo po. Inglong ade klemkle. Oh. Hidi klempo, hidi sok eret, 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 bai eret, eret po. Anon pen ke-eji mo. Bang tang-et et lo pute anke tangdunlo. Amatsi hidi asok thepador. Pining ke nong ake-e asok ke moning pachephochit po. Lapu aja. Choro parpiklo phi, lapu-an sarpi ru abang seta alangliphan thangta vanpi mo ave, voiphit seta alang inut pirthe along non akai ahut ke-ongdung amonit atum aphan thekdam longlo putangte la-an arta ke-ong dodun longle, pi apot ma putangte arta ningkan 50, 60 pensi, lapen ke-ongdung an lele, kopine heart attack tangho, kopine high pressure tangho, low pressure tangho, pu pen ajok ke-ongdung atum pirthe ana kedome alir alon arnam ke sonse along setame ke-iri nang ke atum dopik seta lapu-an angbong pen seta lapu aphi abang ke non arta ningkan 190 alangli pleng-etlo, la-an arta ke-ong abangpi seta non pirthe dodun longbomlang, la isi arnam hirjume. Lasi alangliphan kadokave solangdo arat atum seta lapuson thakthak alangli ansose akai keding thuji aphan lapen aso asu asu selet atum pen kedo rap longbomji aphan kadokave Karbi Anglong arat atum ta alangliphan hirjume hangpitha pusi neli labangso news channel pensi kadokave arat aphan ta neli choningri ponlo. Lasi pini lapu inut sarpi ru aphi pen kachingki pon alamthe aphuthak ke neli la-ansi kangton pon-iklo. Lasi kadokave aphan ta nanglangdun bom-iktha, tumi thakme, kardom.